Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 12. 1. Asiento. Apyka. Apyka. También le decimos a la silla. Apyka. Che apyka oraha peteĩ karai. Che apyka oraha peteĩ karai. Mi silla llevó un señor. As, número 2. Asustar. Mondýi. Mondýi. Pe kuñakarai che mondýi tuichaiterei. Pe kuñakarai che mondýi tuichaiterei. Esa señora me asustó muy grande. Número 3. Atar. Ñapytĩ. Ñapytĩ. Añapytĩ porã pe vaka ha ojera jey. Añapytĩ porã pe vaka ha ojera jey. Até bien esa vaca y se desató de vuelta. Número 4. Avión. Kurusu veve. Kurusu veve. Avión. Che róga ári ohasa peteĩ kurusu veve. Che róga ári ohasa peteĩ kurusu veve. Por arriba de mi casa pasó un avión. Mucha suerte con la pronunciación.